Dakalo ning lina aye yang devi ing kuarang bisa Nune panamang deta mong mibat aminati ing dari si ampun wadas king karelang kapagutuan ilare king Pasibayu kaya kayo magipagmanami kaya yang banua ayon hindi talaga hanpon misadya panmananwano hindi akong kabilangan hindi pati tamlihim ng sakibat makanya ng minablasan kaya kayong tita ang tungkol kinalagyan na ni kapayapaan kaya pabalik iya yung bagi ang ponipas nuwanti kaulaga hanpon kagaldugan
Paglasang ningaldo iti karingkekong kamalayan angkon kabaluan. Netong iyang masusi bayetin pagmananuan. Kingulinalin panisang netong bayen kapatula. Itang Diyos tingkayarin. Dapat pibulayan niyo hangkon pag-aral. King libro ng Pablo at inyong ilarawan na hangkon sa Sales. Nanganang mamanu hangkon manyales. Pagsanayan mo itang maya asukat kong dapta banyay iyay harapan. Balitang Maya ay usukat dapta bakong eyarapa kinakanakong pamanita. Nung pag-aralan mo hangkon batyawan, ing pamanyapat mayat pagsaya ng Pablo bayatin ni Sara ing pasbulan na ayat yung dakin na ningati yung napanyamsa banting kapanilatanan ng atyo tintaw makanyanyang malasak ang konibindi.
Kimetong ng pangayawos, makayuko ang kimetong ng kasablala at panyong. Ni kaya ninyang panahon hanggang lugala. Uli na hati makayangko. Indalise ng wagas akagyasnan at kayupayan. Uling kapanila taliti pepasakot na'y kayang sarili. Ilugnanin kayang pamagaran ang pamanalastas at panga. Ayat iyong dimdam na hanggang habal. Kilugnanin kayang pangagising ampon pangamulan. Tinggalin seturu ampon kagyas.